Ef þú vilt breytingar í þjóðfélaginu, þá verður að kjósa þér. Þess vegna ætla ég að kjósa Þóru Arnórsdóttur. Þessar kosningar eru mjög mikilvægar. Það er mikilvægt að ungt fólk mæti og kjósi. Ég vil þjóðarleiðtogar sem allir geta verið stoltir af. Ekki bara þeir sem að deila sömu stjórnmálaskoðunum og forseti. Ég ætla að kjósa Þóru. Ég ætla að kjósa Þóru því að hún er bara ótrúlega klár kona, bara hörkudugleg og heiðarleg. Ég hef alla trú á því að Þóra verði það sameiningartákn sem þessi þjóð þarf á að halda. Þess vegna ætla ég að kjósa hana. Það er nóg átaka pólitík á Alþingi. Ég vil ekki pólitíku svo Bessastaði. Þóra Arnórsdóttir getur sameinað fólkið í landinu. Ég kýst Þóru því ég vil heiðarlegan forseta. Ég vil ekki forseta sem elur á hræðslu eða einhverri óvissu. Ekki sundrung heldur sameiningu og það er algjört lykilatriði. Ég vil forseta sem er bjart. Forseta sem talar kjark í þjóðina þegar á móti blæs. Þóra talar í takt við þjóðina og sátt og samlyndi er einmitt það sem þessi þjóð þarf núna. Já, ég vil forseta sem að sameina þjóðina en sundrar hann ekki. Og fyrir mér er forseta embættið þannig að hann á ekki taka afstöðu í mikilvægum málum, heldur frekar að reyna sameina þjóðina og ekki kljúfa hana. Við erum að fara að horfa fram á við og byggja þig. Það er komið tími fyrir breytingar. Kjósum framtíðina, ekki fortíðina. Þessar kosningar snúast fortíð versus framtíð. Þess vegna ætla ég að kjósa Þóru. Ungir Íslendingar verða að láta sig framtíð sína varða. Þetta lífi er ekkert leið. Það má nefnilega vera glað. Það er komið sumar og það er gaman að vera til. Þetta er ótrúlega einfalt. Finn ég kraftinn í fólkinu sem vill vinna að nýju upphafi, sem vill breyta umræðinu, sem vill sameinast nýja tíma. Ef við stöndum saman sem einn maður, þá eru okkur allir vegir fær. Sameinumst.